Cafwyd diwrnod llawn emosiwn a hwyl. Doedd hi'n amser rhaid y siwt i John. No chance. He's back. No chance. Mae o wedi bod yn chwarae triciau ar bobl dros y blynyddoedd. Mae'n amser tawer pwyth yn ôl wan dydy ar ddwrnod i briodas o. So mae'r cradur wedi cael nosweithio di gwrs gympoeni am hyn. Chi gyd yn edrych mor smart, chwarae teg. Roedd. Iawn, iawn. John, ti'n teimlo'n iawn? Na. Teimlo'n smart. Beth ti'n meddwl na? Beth sy'n bod? Gyn i gwisgo lan fel chi, boys. Ti di edrych yn wath, John? Dyma'r tro cynta mae'r briodferch di bod yn aros am y briodfab. Glach chi'n mynd aros amdana ni. Oedden? Oedden ni'n barod? Mae gen o Gareth Lloyd negas bach i chdi. So dim braidd i'n y siwt na. Oce, so mae 10 munud arall sy'n ar ysti'n prodi. Mae rhaid i fynd i newid chdi. Come on, let's go. Weles i griff bach yn ei siwt, dechrau'r gwefus fi dechrau crynu efo god. Weles i John a torres i lawr. A ni ddim yn disgwyl bod John wedi bod yn emotional. Na, oedd e'n lyflu. Sa'n gwybod wedi gweld gymaint o voice yn Llefen. O, mae'n ffynnu. Sorry, I got to show. A fi. Mae'n bleser nawr felly gen i bacan, lle bod chi nawr yn ŵr a gwraig briod. Llongyfarchiadau. Priodas a diwrnod byth gofiadwy arall.